คันเฮ็ดกว่านี้สิบ่ตายเนาะ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ukāsa vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu bodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate ne āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehaṃ vaṭṭhumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ສາທຸ ປວງຂ້າທັງຫຼາຍ ພ້ອມທັງຍິງຊາຍນ້ອຍໃຫຍ່ ຂໍອາລາທະນາຍັງເທບພະຍາດາເຈົ້າທັງຫຼາຍ ອັນໄດ້ເຝົ້າໄດ້ຮັກສາທົ່ວທັງໂລກແຫ່ງໂລກາ ໃນວັດວາສາສະໜາ ໃນພູຜາແລະຮ່ອງຫ້ວຍ ພ້ອມດ້ວຍເຫວເຂົາ ທຸກແຖວເທົາເທືອນຖ້ຳ ທຸກທ່ານ້ຳວັງປາ ໃນສາລາຂວາງເຂດ ໃນປະເທດອານາ ໃນລຸກຂາແຫ່ງຕົ້ນໄມ້ ໃນທີ່ໃກ້ແລະທີ່ໄກ ທັງພາຍໃນແລະພາຍນອກ ທົ່ວທຸກຂອບຈັກກະວານ ໃນທຸກທິດພະວິຫານ ໃນນິເວດສະຖານ ໃນວິມານແຫ່ງປາສາດ ໃນອາກາດເວຫາ ຂໍເຊີນທັງນັກຂຸດຢູ່ໃນພູຜາແມ່ນ້ຳໃຫຍ່ ເທບພະຍາດາເຈົ້າອົງໃດມີໃຈໃສດ້ວຍສັດທາ ຂໍເຊີນມາຮ່ວມອະນຸໂມທະນາໃຫ້ທານ ຮັກສາສິນ ຟັງທຳມະເທດສະໜາ ຢູ່ໃນວັດວາບ້ານໂພນໄຊ ດອມປວງຂ້າທຸກອາດທຸກອົງ ແລະກໍຂ້າເທີນ. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu. Ukāsa mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma.